Nelitum angbong akanghon, kopuan ahoklo. Nekai dingpi chobocherap ari, nang henlo ahokveklo. Kali puseta nening ingsamji. Seta nelamthe ethe anke kanghon masap sobet nang seng arlo dolang pulote, nang nangchethantha sakhit alamle. Athe ning kachedok, ning kachehang along ke rongro kejoi ason kali lema. Ening kehang ahut humjok, ening kehang ahut varphit me ahormu kali. Ahok akanghon kepi un-e atum ke, ahok akanghon pithuvoi me. Nang mumang aphan ke ne jonghe le nangtang seta ne nangtang dorde. Mentune ta nerasek angden pen apajar dam nang. Le kachejutang acharnam, sengvi arlo non puta dolang, pirbi akai nangchelar bomji. Bonta ne sengvi ke nangchelar un-e. So pirbi vole rapti ke kanghon asimbon chebiver lonang de.